Россия Паралимпийска комитетин сукка тюхербитийскетин атаржаха инсюбе бирис күнігер көрюхтере. Комитет бастыкы вице-президента Павел Рожков народ трекерларынағы Паралимпийска комитеті кітта арбитражны сөбілін тюхерселебітін туғынан егетінлерді бұда кумуны спортивны арбитражны сукка келдер біттер. Онын жыланы бұл инсюбе бирис күнігер көрін баран резолюциядын сөрбек кез чығылаға егетінлер ехтере. Санатан әттеха Паралимпийска комитет Россия тағы комитеті челен бұғытынан тоқтотан тұрар, онны лұғыран дойду Паралимпийска сүмердемет командата бұғатчы Паралимпиадаға кыттар бұраба суаққа албыда.